สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ, neˉ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˉ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Kaˇ maˇ kaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Maˇ heˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw le naˉ, choˬ paˇ oˇ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ, yaꞈ puiˉ shawˉ hpeuꞈ tawˆ-a k'o lehˬ le, nyiˇ chi suhˍ nyiˇ hpeuꞈ law k'o lehˬ, bon pawehˇ lonˉ awˬ k'ai ve htaꞈ pa taw le, Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ hpaw pawehˇ awˬ te awˬ hk'aw lo k'ai ve htaꞈ pa taw, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ maˇ g'a. K'aoˍ maˍ daꞈ awˬ hehˉ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ le, bon pawehˇ lonˉ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo ไลฟ์สด te maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ g'a k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo nawˬ hui kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ piˇ le, awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ mehˆ suhˍ gaˬ piˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ ไลฟ์สด te taˆ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkui-eˬ law daꞈ a shaˍ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui-eˬ law daꞈ a shaˍ mehˍ. Nawˬ hui kaꞈ gaˬ la-oˬ law k'o, gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yanˇ yanˇ kaˇ feu-a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui-eˬ law daꞈ a shaˍ le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˉ, oˇ YouTube paˇ-oˬ meh yaꞈ puiˉ haˉ vaiˇ jaˇ neˬ, 154 g'aˇ gaˬ la-oˬ law vaˬ. YouTube paˇ awˬ bon jaˇ laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ nyiˇ taˆ laˇ ve awˬ 15 g'aˇ le. Liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve maˇ k'oˆ naˉ, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ maˇ ve yoˬ le. AS kaꞈ laꞈ sheh feu laˇ le, hip hop kaꞈ aˉ sha shehˍ kaꞈ k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ haw jaˇ mehˍ ceˇ le. Awˬ viˉ ma na tehˉ ca di k'oˆ leh, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le naˉ, Power Mobile kaꞈ laꞈ sheh haiˉ k'oˆ leh feu laˇ ve, dawˇ hk'am na hk'am kaꞈ le, Laˇ hu kaꞈ teˇ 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 laꞈ sheh kaꞈ feu laˇ lawˬ. Le awˬ viˉ paˍ ca heh haˉ raˬ le, awˬ viˉ ma na tehˉ ca di a sha shehˍ kawˇ kaꞈ le, YouTube paˇ awˬ g'a ga comment laˇ ve awˬ bon jaˇ. A liˇ cha ชีวิตที่เราชอบ k'oˆ leh kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ awˬ ceˇ mehˍ teˇ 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 bvuhꞈ taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ nyi paˍ นพดล k'oˆ leh le laˬ-oˬ mehˍ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Hk'e te leh g'a ga chehˇ laˇ shaˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ la ve k'oˆ ve lehˬ, a shu kaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ piˇ shehˍ ma hpehꞈ g'a ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ ceh tiˉ ngaˬ hui piˇ daꞈ g'a ve maˇ heˆ awˬ mehˍ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ daꞈ g'a ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo taˆ la leh g'a mawˬ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ chehˇ piˇ ve kaꞈ le awˬ bon maˇ chaweh g'a tuˬ yoˬ. Vaiˇ jaˇ neˬ yaꞈ puiˉ haˉ YouTube paˇ awˬ le. YouTube paˇ awˬ 201 g'aˇ gaˬ la-oˬ mehˍ. Facebook paˇ awˬ 328 g'aˇ gaˬ la-oˬ lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. กำลังรับชม ceˇ mehˍ le. Na leh na hpuiˇ le, พลชการ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na miˇ ca lawˬ viˉ ma na heh, น้องน้ำคนสำคัญ le, na yiˍ พนาดลใจ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'awꞈ nyi ma haˍ jaˇ ceˇ le. บ้านเราคืนนี้ฝนตกนิดหน่อย yawˇ aˉ hk'aw mvuhˇ yeˬ a cehˉ cehˉ laˬ-oˬ ceˇ le, พรองทิพย์ k'oˆ leh awˬ bon jaˇ le. Liˇ maˇ k'oˆ na sha jaˇ mehˍ ceˇ, aˉ miˬ ehˉ k'oˆ leh, yoˬ yoˬ kaꞈ te te ngaˇ ngaˇ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw ceˇ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ hpaˍ g'a ga feu taˆ laˇ chehˇ ve loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ga la peuˬ k'o ga laˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ heˆ teˇ yanˇ yanˇ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Leh awˬ choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ kaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ma teˇ yanˇ ca caˇ yaꞈ e naˍ maˇ suhˍ le nyi ma suhˍ chehˇ haˍ jaˇ hk'e kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ sha taˇ laiˉ law cawˬ ve htaꞈ pa taw le, hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha daꞈ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo taˆ la ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le. Laˇ hu yaˇ awˬ pon cuˇ caˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A ma caˇ yaꞈ e naˍ maˇ suhˍ le nyi ma suhˍ aꞈ teˇ beuˆ laˇ ve, nyi ma suhˍ aꞈ beuˆ laˇ ve le yaꞈ puiˉ haˉ chi chehˇ haˍ ve yoˬ le awˬ to. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, tzuhˇ yeˇ naˍ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ meh a ma naˆ tsuhˇ yehˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ naˆ tsuhˇ na nyi shaˍ le Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ suhˆ geu naˆ tsuhˇ hpawˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, tzuhˇ yeˇ naˍ k'o a ma naˆ tsuhˇ yehˇ le le. A ciˉ hto laˇ mehˍ le. Suhˆ geu naˆ tsuhˇ hpawˇ Laˇ huˍ naˆ tsuhˇ suhˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui-eˬ law daꞈ a shaˍ mehˍ chaw paˉ oˇ paˉ oˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ hkui-eˬ law daꞈ a shaˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, teˇ hkui-eˬ leh taˍ mawˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ tuˉ k'o mawˬ mawˬ-oˬ naˉ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ pehˬ piˇ-oˬ ceˇ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˉ oˇ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ tcuhˉ chehˇ tawˆ piˇ a haꞈ teˇ hpaˍ law k'o, ca maˇ mawˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Awˬ hkawˇ tuˉ k'o kaˇ daꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Chaw paˉ oˇ paˉ ve sa taˇ kaꞈ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ cha tsuhꞈ leh haw jaˇ le. Hk'a dehꞈ yeunˇ kaꞈ mehˍ. Chi teˇ nyi nyi mvuhˇ cha tsuhꞈ leh haw aˉ k'o le awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ k'awꞈ loꞈ la ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le neˉ hui awˬ to kaꞈ gu hehˉ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ g'aˇ le le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le ngaˬ kaꞈ chehˇ tawˆ piˇ chehˇ leh, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Awˬ hk'e le teˇ pawˆ lehˬ Facebook paˇ awˬ kaꞈ 572 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le 572 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. Awˬ bon uiˍ jaˇ le taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ taw mui caˇ dawꞈ ceˇ, yaꞈ taw mui mehˍ a ma lehˬ. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Tzuhˇ yeˇ naˍ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ suhˆ geu naˆ tsuhˇ le, a ma yehˇ ve le, le tzuhˇ yeˇ naˍ k'o naˉ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, yaꞈ taw mui caˇ dawꞈ ceˇ, yaꞈ taw mui mehˍ a ma le naˉ. Laˇ huˍ hkawˇ yaw kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ g'a k'awꞈ yuˬ tawˆ ve k'oˆ ma chi beuꞈ chi le lo. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. gaˬ la peuˬ k'o naˉ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ hkeh taˍ yoˬ le, teˇ pawˆ lehˬ chehˇ kaꞈ chehˇ tawˆ peuˬ le. Sa taˇ haꞈ yuˬ gaˇ paˍ chaw law k'o, awˬ hpaw nyi k'ai tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ sa taˇ maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ve chaw k'o, e te maˇ laˬ-oˬ le. Ngaˬ awˬ piˇ ve le, piˇ leh g'a hk'awꞈ tuˬ awˬ pon maˇ dawˇ law mehˍ le, piˇ ve le. Sa taˇ piˇ ve naˉ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a ga chehˇ laˇ-oˬ ve kaꞈ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ chawˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh teˇ geh sa taˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, shehˆ ha pa maˇ caˍ pa awˬ hk'aw lo 25 nyi suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ ceuˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chawˬ paˉ oˇ paˉ lo cawˬ taˍ ve le sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ cuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ-aw mehˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page, Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Laˇ hu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ awˬ hpaw na leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. 25 nyi taˍ leh 28 nyi shehˆ ha pa maˇ caˍ pa ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ tiˇ te leh mvuhˇ cha tsuhꞈ leh haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ 25 nyi taˍ leh 26 nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ haw chiˇ haw moꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ leh kaꞈ le 29 nyi taˍ leh 31 nyi ve awˬ yanˇ law k'o, hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma meuˇ heuˬ la ve law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ kaꞈ tiˇ te leh mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ te leh teˇ kaꞈ tiˇ te vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo chi teˇ nyiˇ nyi le mvuhˇ cha tsuhꞈ leh haw jaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˇ hkanˍ taˍ heˆ. Le awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyiˇ nyi law k'o, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la ve law k'o, le gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ-oˬ ve, ngaˬ hui shaˉ g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw shaˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve jeꞈ mui duꞈ ehˉ le mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma k'oˆ ve le maˇ daꞈ ve jeꞈ mui duꞈ ehˉ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw shaˉ awˬ hk'aw lo awˬ leuˉ k'ai leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ hk'a biˇ heuˆ la chehˇ-oˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ baˬ hpawˇ tawˆ-e k'o mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ le หน้ากากอนามัย k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ keu toˆ mehˍ. Le awˬ lawn k'o, maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ jeꞈ mui duꞈ ehˉ chi teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ keu maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve tcuh yehˇ naˍ, uˉ k'oˍ naˍ, le hk'awꞈ hk'aw naˍ, mehˆ suhˍ naˍ, le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o kaꞈ naˍ hk'awˇ suhˍ kaꞈ tawˆ la ve ceˇ. Le maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ jeꞈ mui duꞈ ehˉ hk'a ฝุ่น PM 2.5 chi teˇ hpaˍ awˬ leuˉ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo shaˉ g'awˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le chi hk'e hpehꞈ tawˆ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw le tehˬ hawˉ taˍ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sha teˆ taˇ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve yoˬ mehˍ. Leh le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ, Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ htaꞈ taˍ leh to nuˇ to shaˆ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, aˬ naˍ naˍ beuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ gaˬ la chehˇ law mehˍ. Mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ haw jaˇ htaˇ, bvuhˆ puiˉ ve tzuhˬ ehˉ kawˇ hawˉ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ jaw k'ai mehˍ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ cha ceh kaꞈ tsuhˆ jaˇ-oˬ, nawˬ hui tzuhˬ k'awꞈ dawˬ ve law k'o, tzuhˬ awˬ hk'aw lo lehˬ tsuhˆ ve le haw ve awˬ shaˉ taˆ ve mehˍ. Hk'e k'o, neˉ hui awˬ to le tzuhˬ teˇ hpaˍ haw jaˇ htaˇ dawˬ ve law k'o, neˉ hui awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ shaˉ haw jaˇ e ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ nawˇ maˇ hteh mvuhˇ e leh neˉ hui awˬ to kaꞈ suh la ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ ceuˬ kaꞈ le, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a ve g'aˇ jehˇ ve chi teˇ hpaˍ neˉ hui awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh maˇ na k'ai tuˬ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ g'a ve mehˍ. Le hk'e k'o, laiˉ g'aˇ zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ yanˇ maˇ lawꞈ le, g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ, chi hk'e teˇ te ve law k'o le, awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˍ ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ naˍ maˇ shawˍ le, Htaiˇ hkawˇ law k'o เริม k'oˆ ve yoˬ. Le เริม k'oˆ ve teˇ hpaˍ taˆ la ceˇ mehˍ. Le awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˍ leh co uˉ nawꞈ nehˆ awˬ hk'aw lo le awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˍ law k'o, neˉ hui awˬ to kaꞈ suh la ceˇ. Hk'e k'o, g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ, dawˇ maˇ jaˇ, zuhꞈ muiˉ k'a maˇ bvuhˆ ve chi hk'e teˇ hpaˍ lehˬ, neˉ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve aꞈ te luˬ te sheˆ jaˇ lawˬ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui zuhꞈ yaˇ g'aˇ jehˇ yaˇ law k'o hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ, g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ le. G'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ nyuˇ a laˇ k'o, aˬ naˍ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ hpehꞈ k'ai la ve mehˍ. Le aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ heꞈ htaˇ le, gu ve lehˬ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ gu ve aꞈ kehˉ daꞈ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ ceuˬ kaꞈ le hpui mehˆ nyi paˇ awˬ kaꞈ tcuhˉ caꞈ taˇ k'ai ceˇ. Awˬ lawn k'o, hpui g'uˇ ve aˬ naˍ teˇ hpaˍ tawˆ la ve ceˇ k'oˆ ma. Le ngaˬ hui hpui mehˆ nyi hu a ve chaw teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ vaˆ se maˇ g'a juˆ piˇ a ve law k'o le, awˬ paˇ awˬ taˇ k'ai ceˇ mehˍ. Le hpui mehˆ nyi ca cheꞈ ve law k'o, hpui mehˆ nyi awˬ hk'aw lo lehˬ le juˆ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ se cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ htaꞈ le hpui g'uˇ ve aˬ naˍ chi teˇ hpaˍ pehˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pfuhˇ ma htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ ceˇ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ ciˬ hk'awꞈ paˇ awˬ hpui cheꞈ leh le hpui g'uˇ ve aˬ naˍ hpehꞈ leh chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ suh mehˍ. Le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi htaꞈ pa taw maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpui ca cheꞈ puiˉ mehˆ nyi ca gaˆ tsuhꞈ la puiˉ ve law k'o, le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le k'o k'o, awˬ lawˉ teˇ yanˇ lehˬ hpui chi aˉ laˇ kuiˬ hk'aw kuiˬ le mehˆ nyi gaˆ chi aˉ laˇ kuiˬ hk'aw kuiˬ awˬ te awˬ iˉ kaˆ hk'oꞈ te meuˇ awˬ k'ai leh, le sha pehˍ yuˬ leh haˆ tsuhˇ baꞈ ceˇ hk'aw kuiˬ awˬ te awˬ naˉ le chi aˉ laˇ kuiˬ hk'aw kuiˬ awˬ naˉ le 10 naˍ htiˇ taˍ leh 15 naˍ htiˇ awˬ yanˇ yehˇ leh hk'a dehꞈ tsuhˇ baꞈ ceˇ sha pehˍ sehˉ a leh le, peuˬ aˉ law k'o yaꞈ hk'aˇ chi aˉ teˇ hpaˍ haˆ keu ceˇ. Le hk'e k'o, nawˬ aꞈ cheꞈ laˇ ve hpui mehˆ nyi kaꞈ yuˬ haw teꞈ aꞈ ceˇ 10 nyi nyi aꞈ ceˇ. Le hpui g'uˇ ve aˬ naˍ cawˬ maˇ cawˬ ve le neˉ hui nyi ma sha tuˬ awˬ pon naˉ. Hk'e te aˉ leh le, mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ geh lo naˆ tsuhˇ vaˆ se teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a dehꞈ juˆ ceˇ. Le mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ tiˍ laˇ ve hk'aˇ suh hk'a biˇ hk'a dehꞈ juˆ ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ vaˆ se naˉ le hpui cheꞈ puiˉ ve law k'o naˉ, naˆ tsuhˇ haˆ g'a juˆ faˍ ve yoˬ. Maˇ juˆ faˍ ve law k'o le, hpui mehˆ nyi nawˬ aꞈ cheꞈ aˉ ve hpui g'uˇ ve aˬ naˍ hpehꞈ ve law k'o, nawˬ awˬ to hk'aw pehˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le neˉ hui awˬ to kaꞈ naˬ leh suh la ve ceˇ. Le chi kaꞈ hpui mehˆ nyi ca gaˆ cheꞈ puiˉ ca cheꞈ puiˉ leh hk'aw e ve law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le awˬ lawn awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le chaw ngaˬ hui ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ awˬ mehˆ hiꞈ aꞈ teˇ taw hpawˇ aˉ meh haˉ yehˬ toꞈ ve law k'oˆ ma le. Hk'e te leh mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ aˬ miˍ iˉ kaˆ bawˆ pehˍ paˍ naˉ le kaˇ g'aꞈ loꞈ e kaꞈ, chi ma ma teˇ pawˆ teˇ loꞈ e maˇ gaˬ ma te leh k'oˆ k'o, yaꞈ k'aw maˇ k'ehˬ shaw e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e te leh aˬ miˍ bawˆ pehˍ maˇ g'aˇ e leh yehˬ aˬ miˍ toꞈ baˬ peuˬ ve le. Aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ ngaˬ hui ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo le mvuhˇ awˬ hk'oˍ suhˍ caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ hpawˇ yoˬ le mehˆ hiꞈ aꞈ hpawˇ aˬ miˍ toꞈ ve, yehˬ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ peuˬ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ htaꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้าลัดวงจร ve htaꞈ shuˍ ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ hk'aw k'a hk'aw lo aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ miˍ caˆ hk'a dehꞈ g'awˬ baˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ leh aˬ miˍ caˆ tcuhˉ kuiˬ aꞈ ceh ceh k'o aˬ miˍ laˬ chehˇ heꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า awˬ hk'e awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tsuhˆ jaˇ haw jaˇ laˇ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ aˬ miˍ ไฟฟ้าลัดวงจร leh yehˬ teˇ hpaˍ toꞈ k'ai la ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ maw maˇ maw law k'o le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le อำเภอแม่แตง hpawˇ ceˇ k'oˆ maˬ le Laˇ yaˇ miˬ leh Ngawˆ miˬ ceˇ le awˬ mvuhˇ buiˇ suhˍ miˬ naˉ le Laˇ yaˇ miˬ leh awˬ mvuhˇ buiˇ suhˍ miˬ awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ chaw hku hk'aw le aˬ miˍ tuˉ ve law ceˇ. Le aˬ miˍ tuˉ leh mvuhˇmiˬ เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Yuˬ g'a ve ceˇ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yuˬ g'a ve htaꞈ pa taw a yiˇ te tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui le muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo aˬ miˍ tuˉ ve law k'o lehˬ, yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ miˬguiˬ awˬ ti htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ k'oˆ law mehˍ le. Iˉ shiˍ miˬ maˇ g'a te caˇ la mehˍ. Chi teˇ hkui aˬ miˍ toꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma mvuhˇ haw shaˉ awˬ hk'aw lo beh hoˆ taˍ ve maˇ jaˇ. ค่าฝุ่น PM 2.5 chi lehˬ le, mvuhˇ รัฐสภา awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi aˉ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi ve awˬ lawn lonˉ kaꞈ yuˬ teh leh g'aˇ hteꞈ g'awˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Aˬ cuˇ yaꞈ รัฐบาล pa haˉ chi gu maˇ g'a ve k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ g'awˬ daꞈ chehˇ ve mehˍ le. รัฐบาล k'o gu chehˇ awˬ ve daꞈ la-oˬ k'oˆ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ paˉ law k'o hk'a dehꞈ maˇ gu g'a ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ toꞈ jaˇ leh mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma cawˬ maˇ jaˇ leuˉ jaˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la-oˬ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ ve pa haˉ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve mehˍ le. Mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma mvuhˇ haw shaˉ awˬ hk'aw lo beh hoˆ taˍ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le, อำเภอแม่แตง hpawˇ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. ตำบลสบเปิง อำเภอแม่แตง teˇ taw hpawˇ le, aˬ miˍ haw ve awˬ shaˉ awˬ kaꞈ tawˆ la ve ceˇ. Hk'e te leh, teˇ kaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yawˇ htaꞈ lehˬ le, aˬ cuˇ yaꞈ รัฐบาล muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ga laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ tawˆ baˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le, aˬ cuˇ yaꞈ รัฐบาล haꞈ vuiˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo maˇ haꞈ vuiˬ ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, miˬguiˬ awˬ ti hku te a ve leh awˬ le, miˬguiˬ liꞈ maꞈ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ ve law k'o kaꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh ve hehˉ jaˇ-oˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui iˉ shiˍ miˬ iˉ shiˍ hku cawˬ taˍ ve miˬguiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, aˬ miˍ taˇ tuˉ kuiˬ mehˍ. Heh puiˉ hk'aw ceh tiˉ maˇ heˆ. Muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ ciˬ hk'awꞈ paˉ aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ k'o leh ha taˍ ve mehˍ. Tawˇ pa haˉ te leh nawˬ ti mi caˬ g'awˇ tuˉ keu leh shu yuˬ g'a ve law k'o, caˬ suhˍ le ti mi te a ve รัฐบาล ga laˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ tawˆ baˬ ve ceˇ, maˇ ga laˇ-oˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o nawˬ caˬ suhˍ hawˇ ve kaꞈ, aˬ cuˇ yaꞈ รัฐบาล haꞈ vuiˬ kuiˬ awˬ te awˬ k'o maˇ heuˆ-oˬ ceˇ mehˍ, maˇ vuiˬ laˇ-oˬ ve ceˇ. Le a lo, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh hehˉ jaˇ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Heh puiˉ hk'aw k'awꞈ tuˉ keu ve lehˬ, hkawˇ hpiˆ hehˉ jaˇ mehˍ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo co awˬ ศาลากลาง hpawˇ kaꞈ, neˇ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw laiˉ chaw ceuˬ pawˇ daꞈ leh awˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ ti le, te caˇ muiˬ caˇ chehˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย chi teˇ dawˇ leh awˬ bvuhꞈ tawˆ ve ceˇ. Hk'e te leh, paˍ kaꞈ leh yehˇ a laˇ k'o le ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aˆ taˍ leh chehˇ a ve maˇ k'oˆ le, muiˬ caˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ tawˆ la taˍ ve chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ a ve lehˬ le, 20 hk'awꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ muiˬ caˇ hpehꞈ k'oˆ a ve ceˇ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, เจ้าหน้าที่ป่าไม้ กรมอุทยาน le, nawˬ aꞈ awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ caˉ leh muiˬ caˇ k'ai tcuh tuˬ ve maˇ muiˬ caˇ k'ai tcuh tuˬ ve chi teˇ hpaˍ yawˇ a hkawnˍ k'awꞈ piˇ laˇ hk'e k'oˆ ve ceˇ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ chi teˇ dawˇ awˬ hk'aw lo naˉ le hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ maˇ g'a le. A ma te le k'oˆ k'o, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le, chaw mawˇ co-e peuˬ leh yaˇ co-e kaꞈ le teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ le, yehˬ taˍ leh chehˇ la ve le. Hk'e k'o awˬ suhˉ awˬ ka hpehꞈ cawˇ ve naˉ le yehˬ law k'o, mvuhˇ hk'aw hpawˇ ca k'awꞈ te leh chehˇ tuˬ kaꞈ haˍ ve le. Miˬguiˬ kaꞈ hk'aˆ jaˇ hk'e k'o, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ yehˬ cawˬ ve kaꞈ, เขตป่าไม้ awˬ te awˬ hk'aw lo geh a ve k'oˆ leh shu g'aꞈ baˬ laˇ k'o chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o, aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ laiˉ chaw ceuˬ kaꞈ pawˇ daꞈ leh ngaˬ hui เชียงใหม่ ศาลากลางจังหวัด awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh a ve chi teˇ dawˇ le maˇ paˍ kaꞈ yehˇ heꞈ htaˇ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ te caˇ muiˬ caˇ chehˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ miˬguiˬ le teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a heuˆ tuˬ awˬ pon naˉ le haˆ gu laˇ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ law k'o, awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e kaꞈ k'awꞈ kaˇ tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui kaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. ไลฟ์สด teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaˇ laˇ ve neˇ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ le te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. A lo yaꞈ puiˉ Saˍtanˍ maˇ pawˆ peuˬ la ve kaꞈ hkiˉ jaˇ le. Nyi ma suhˍ chehˇ haˍ jaˇ k'oˆ ma le, a ma te laˇ naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o 修理ไฟฟ้า awˬ lawn kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ loꞈ e shaˍ le. A lo le 修理ไฟฟ้า chi kaꞈ laiˉ hpawˇ hawˇ ve law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. 修理ไฟฟ้า hawˇ ve le hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e hpawˇ hawˇ ve le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui yuˬ g'a ve le, X ceˇ k'oˆ ma le, X meh a ma leh le. Ngaˬ kaꞈ maˇ suhˍ mehˍ, Instagram leh neˬ le. A heˆ neˬ Instagram k'o cawˬ ve le, X meh a ma k'oˆ naˉ le ngaˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ maˇ suhˍ peuˬ le. Hk'e k'o shu aꞈ kehˉ 修理ไฟฟ้า hawˇ jaˇ ve platform le, X hpawˇ ceˇ le k'aw hiˉ nyi ha nyiˇ chi hkawꞈ รายการ yuˬ g'a ve ceˇ hoˆ baˬ ve naˉ platform le online hpawˇ. Peuˬ aˉ law k'o website hpawˇ kaꞈ nyiˇ ha shehˆ chi รายการ ceˇ website hpawˇ hpaw leh 修理ไฟฟ้า hawˇ ve htaꞈ yuˬ g'a ve naˉ. Hk'e k'o Facebook hpawˇ nyiˇ chi hiˉ รายการ ceˇ le yuˬ g'a ve, Instagram hpawˇ teˇ chi nyiˇ, TikTok hpawˇ kaꞈ teˇ chi awˇ รายการ ceˇ mehˍ le. Yawˇ hui สื่อช่องทาง chi teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw leh naˉ le 修理ไฟฟ้า hawˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ 修理ไฟฟ้า lehˬ le Facebook hpawˇ awˬ ha maˇ g'a taˆ maˇ g'a hawˇ ceˇ le. Chi kaꞈ naˉ le peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te laˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ te leh le teˇ pawˆ lehˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve a loꞈ e yoˬ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ Saˍtanˍ teˇ hpaˍ law na ve htaꞈ pa taw, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve awˬ lawn le a yiˇ uiˍ ve laiˉ law taˆ la ve htaꞈ pa taw le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ le sa maˉ awˬ lawn a tcuhˉ na nyi shaˍ le. Chaw teˇ hkui ve awˬ yanˇ กระทรวงพาณิชย์ k'oˆ ve le awˬ hk'aˇ awˇ hk'aˇ gu a ve ceˇ. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve sa maˉ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a hawˇ keu tuˬ, awˬ lawn k'o peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve sa maˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hawˇ keu tcuh ve htaꞈ pa taw, le neˇ hui ve awˬ paˇ awˬ keu lo ve mvuhˇmiˬ laiˉ kaꞈ sa maˉ miˬ te jaˇ leh aˬ miˍ tuˉ keu jaˇ ve htaꞈ pa taw, le yawˇ hui mvuhˇmiˬ aˬ miˍ tuˉ keu a laˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve, awˬ lawn k'o miˬguiˬ lehˬ le pehˬ taˍ ve awˬ hk'aiˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mvuhˇ haw shaˉ lehˬ le teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ pehˬ taˍ ve miˬ tcuhˉ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, le chaw paˇ tuˉ a kaꞈ oˇ paˇ loꞈ e, oˇ paˇ tuˉ a kaꞈ chaw paˇ loꞈ la ve le chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ kaꞈ มาตรการ awˇ hk'aˇ gu a ve ceˇ le. Yaꞈ nyi นายพิชัย นรินทร์ ทัพพันธ์ le รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ yawˇ k'oˆ ve naˉ le g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o lehˬ le sa maˉ teˇ hpaˍ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve haꞈ vuiˬ ve chi kaꞈ le g'a k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o shu mvuhˇmiˬ awˬ ve sa maˉ teˇ haꞈ vuiˬ piˇ k'o neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo sa maˉ hpfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve le. Awˬ puiˉ k'o cawˬ maˇ jaˇ ceˇ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ hk'aˇ ve le. Puiˉ hpfuhˇ ceˇ, sa maˉ yawˇ hpfuhˇ ceˇ, le g'aˇ hpfuhˇ ceˇ, aˬ ma aˬ ma kaꞈ peuˬ kuiˬ teˇ awˬ puiˉ maˇ ve yaꞈ hk'aˇ le mawˇ hpfuhˇ jeˬ hpfuhˇ leh awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ laˇ k'o muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ huˉ yiˍ maˇ g'a. Leuˉ leh kaꞈ le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la leh hawˇ ve le haꞈ vuiˬ ve naˉ le shu mvuhˇmiˬ awˬ ve sa maˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ haꞈ vuiˬ ve law k'o shu mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'o vuiˬ k'o shu hawˇ laˇ ve a tcuhˉ pawˆ k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇmiˬ yaˇ te a ve hawˉ tawˆ e maˇ g'a oˬ ceˇ. Le hk'e k'o sa maˉ chaw to nuˇ to shaˆ a caˍ tuˬ ve sa maˉ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ leh กรมการค้าต่างประเทศ hpawˇ kaꞈ dawˇ hk'aˇ ceh daꞈ yaˇ gaˬ ve yoˬ. Le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve maˇ haˍ g'awˇ suh g'uˇ suhˍ htaˇ naˉ le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ jeˬ cha maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ piˆ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Jeˬ cha jaˇ ceˇ le. A lo shu teˇ meh ngaˬ kaꞈ cha jaˇ ve mehˍ le. Jeˬ cha jaˇ le hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ mawˇ hpfuhˇ jeˬ hpfuhˇ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ shaˍ leuˉ leh kaꞈ suhˆ muiˬ le. Ha k'aˉ jaˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ maˍ laˇ ve suhˆ muiˬ chaw le vuiˬ ti htaˇ law k'o suhˆ muiˬ cehˬ kaꞈ teˇ cehˬ ve aꞈ, teˇ cehˬ ve aꞈ shehˆ baꞈ vuiˬ ti a ve ceˇ. Suhˆ muiˬ choˆ tuˬ ve aꞈ teˇ cehˬ ve shehˆ baꞈ. Yaꞈ hk'aˇ suhˆ muiˬ awˬ hpu k'awꞈ tawˆ la leh le awˬ kiˇ luˬ k'awꞈ haꞈ vuiˬ laˇ k'o teˇ baꞈ awˇ chehˇ ceˇ. Le hk'e k'o laiˉ g'aˇ le k'oˆ chehˇ ve, g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ, duˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o loꞈ htaiˉ g'aꞈ leh teˇ pawˆ teˇ suhˆ muiˬ miˬ le htaiˉ baˬ chehˇ ve, peuˬ laˇ htaˇ รัฐบาล k'oˆ ve awˬ le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ aꞈ caˉ daꞈ g'a oˬ k'oˆ ve naˉ le, suhˆ muiˬ chi teˇ hpaˍ nuˇ awˬ hawˉ tawˆ e tuˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ le suhˆ muiˬ awˬ hpfuhˇ le maˇ daꞈ heꞈ ceˇ le. Dawˇ nyi yaˇ gaˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ suhˆ meuˍ awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ heꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve naˉ, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le พี่ชัย รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ ve naˉ, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o kaꞈ suhˆ meuˍ kaꞈ le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo venˇ mawˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hawˇ keu tcuh k'oˆ ve naˉ le. Te g'a ve k'o daꞈ jaˇ awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ neˇ hui awˬ paˇ awˬ ku lo ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ ve aꞈ shu nawˇ teˇ vuiˬ k'ai ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo suhˆ meuˍ hawˉ tawˆ e maˇ g'a leh suhˆ meuˍ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te yaw yaꞈ la ve yoˬ le. A loˬ, ha k'aˉ jaˇ le teˇ cehˬ ve aꞈ 3 baꞈ vuiˬ te a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ hawˇ ve chaw suhˆ meuˍ 1 kiˉ lo ve aꞈ 1 baꞈ 40 ceˇ. Awˬ mehꞈ g'a ve taˇ k'oˆ le awˬ puiˇ cehˬ kaꞈ maˇ g'a hk'awꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ tuꞈ hkanˍ jaˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ law k'o kaꞈ caˬ suhˍ hpfuhˇ maˇ daꞈ leh awˬ chi teˇ hkui le ti mi te caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ moˍ shawˍ leh g'aˇ hteꞈ paˍ to aˉ chehˇ ve le. Caˬ suhˍ hpfuhˇ kaꞈ maˇ daꞈ ceˇ mehˍ le. Le mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ vuiˬ te a htaˇ k'o e hk'aˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te tawˆ la leh hawˇ ve awˬ hpfuhˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Nyi ma luˬ ve naˉ le, caˬ suhˍ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi kaꞈ le mvuhˇmiˬ ve pa haˉ lonˉ yoˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te leh gu g'a tuˬ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aˇ g'a ca laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ maˇ g'a la yoˬ le. Shaˍ te k'o shaˍ jeˬ teˇ pfuhˇ k'ai peuˬ ceˇ le. Jeˬ cha ve le awˬ lawn k'o mawˇ hawˇ maˇ g'a, awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le awˬ mehꞈ maˇ g'a k'o jeˬ shehˍ maˇ lawꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la k'ai ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ caˬ suhˍ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve sa maˇ hpfuhˇ tuˉ k'o le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ maˇ k'oˆ mawˬ heꞈ le. Chi teˇ hkui yaꞈ hk'aˇ suhˆ meuˍ law k'o chi teˇ hkui awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ leh, muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a caweh g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve yoˬ le. Mawˇ hpfuhˇ jeˬ hpfuhˇ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ le muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ teˇ lawn kaꞈ k'awꞈ na sheˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le, ca k'oˆ a laˇ k'o, ha lehˬ dawˇ sha ve miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lehˬ, naˍ baꞈ 49 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ le. Naˍ baꞈ teˇ chi Finland mvuhˇmiˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇmiˬ yaˇ ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve le. Le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve kaꞈ teˇ nyiˇ law k'awꞈ na sheˍ mehˍ le. Hpu teˇ meunˍ baꞈ ve yaˇ ehˉ a shaꞈ 16 hk'awꞈ hk'oˆ ve hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le ceˇ le. Peuˬ laˇ htaˇ รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ k'oˆ ve kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ pehˇ g'uˇ suhˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpu to piˇ laˇ ve maˇ heˆ le. แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo digital wallet te leh mawˇ g'a pa ve ceˇ, hpu yuˬ maˇ g'a le. Hk'e k'o บัญชี hpawˇ PromptPay caˇ tuˬ maˇ loˍ naˉ le. Shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ yaˇ nehˬ ve teˇ hpaˍ law k'o, hk'e k'o awˬ caˉ leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ k'awꞈ k'ai shaˍ mehˍ le. Japan mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ le, mvuhˇmiˬ yaˇ a laˬ hk'e 1000 g'aˇ g'a hpaw ve ceˇ awˬ lawn k'o, nuˇ awˬ liˇ จังหวัด Ehime k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ hk'aw hk'aw aˬ miˍ poˆ toꞈ tawˆ la leh aˬ miˍ ไฟป่า hpehꞈ leh mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo aˬ miˍ toꞈ k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui aˬ miˍ toꞈ k'ai ve kaꞈ 1300 lai gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ 1000 g'aˇ g'a hpaw tawˆ la ve ceˇ le. Aˬ miˍ toꞈ jaˇ leh dawˆ pehˍ maˇ g'a ve naˉ le. A loˬ le, aˬ miˍ ไฟป่า chi kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ a le. Chaw teˇ g'aˇ aˬ miˍ tuˉ keu ve chaw awˬ meunˍ awˬ sehˉ g'aˇ le g'a tuꞈ hkanˍ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˬ miˍ taˇ tuˉ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ tcuhˉ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi mawˇ saˍ laˇ ve feu laˇ k'ai peuˬ mehˍ le. Hk'e k'o shawˉ gaˬ la tuˬ yoˬ hehˉ le. Hpehꞈ yaw bawˆ sehˉ tuˬ naˍ hk'aw hawˉ tuˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ tcuhˉ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. A lo nyi ma beuˆ jaˇ le hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha daꞈ ve htaꞈ pa taw, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e ceh jehˇ tuˬ yoˬ le. Sa taˇ k'oˆ peh jaˇ heꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ to maˇ g'aˇ-oˬ le. Nyi ma suhˍ beuˆ taˆ la ve k'o caˇ maˇ cawˇ ve leh le, yaꞈ sheh teˇ nyiˇ yaꞈ caˇ leh le, teˇ nyiˇ yaꞈ teˇ geh caˇ leh caˇ maˇ cawˇ ve leh hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve YouTube hpawˇ kaꞈ 700 g'aˇ hpaˆ, Facebook hpawˇ kaꞈ 1400 g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ a le. Yaꞈ puiˉ haˉ lawˬ hkawˇ ve yoˬ, comment kaꞈ g'aw laˇ maˇ g'a-oˬ le. Nyi ma beuˆ taˆ hpiꞈ gaˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ teˇ